16 nomi sul tabellone. No, ci sono solo i nomi. Ah, bravo. Bravo, Elia. Non hai mandato l'Inter. Ah, vero, hai ragione. Sì! Dall'alto sarebbe meglio, però. Non mettono i punti. Eh no, infatti. Mettono solo i nomi, visto? Pensavo sia Questa è la squadra, la terza squadra più forte secondo me. No, ma è 40, secondo me. 30, beh. Non c'è neanche Zampa. Ma ha giocato ieri? Un minuto. Ah. 35, 40, 30. Bravo. Dai, Pipo! Dai ragazzi, dai, Pipo, dai, dai. Bravi, bravi, bravi! Dai ragazzi, forza! Vai! Bravi, bravi! Bravo Pippo! Dai ragazzi! Dai, dai, forza, dai ragazzi, dai! Fallo! Bravo, dai! Bravi! Dai! Sì! Bravo, bravo. Dai, ragazzi, dai, dai, dai. Bravo Pippo! Sì! Dai, ragazzi, dai, ragazzi, dai! Forza! Bravi! Brava! Sì! Tanta roba. Cioè, questo qua, come stiamo giocando? Cioè, adesso, questo stava facendo, perso col cazzo. Non perde mai. Quante palle perdi? Zero. Succede, per carità, stiamo giocando, però non so, è sempre un po'. Questo fa girare. Questo fa girare. Questo fa girare. Sì, la squadra sta girando. Muoviti, Matteo, muoviti. Sì! No. Ah, bene, bene, bene. Cazzo! No. Ma vaffanculo. Bravo. No. Vai, vai, vai. Va bene, dai, va bene. Che sfiga. Prova a guardare se era valida. Almeno facciamo vedere gli stand replay. Non riesco da qua adesso. Cicio! No, così però. Dai, sveglia in difesa, dai. Bravi, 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 dai! Fa qualcosa, dai. Mate. Sì. Ma bisogna far punti, dai ragazzi! Ci sta. El primo. E tanto è lato, giusto sto fallo. Già far punti. E Mate. Smettono di giocare assieme e vanno a tutt'altro. Devono giocare assieme. Cazzo, quattro falli, via. Dai, Pippo. Ma dai, ma sei ubriachi? Ah, sì. Tirare, basta. Gara. Adesso recuperiamo. Adesso vedrai che recuperiamo. Palla nostra, proprio palla nostra. Bravo Pippo! Bravo Pippo! Bravo Pippo! No falli! No! No, zitto Pippo, Pippo, shh, Pippo, shh. Va bene, cazzo. Allora, diciamo che se era fallo quello di Pippo, allora fallo quello subito prima, cioè, secondo me non è, io non l'avrei fischiato, ecco. Se allora fischi sta roba qua, se te avevi fischiato anche quello. Salve. Buonasera. Però, vabbè, insomma. Buonasera. Poteva essere fischiato. Pronto? Luca non c'è. Luca, Paolo. Oh, vegni a partire. Cazzo. Dai, Pippo, dai. Dai, dai, anche se... Spezza quel polso. Fanno i tagli e nessuno la passa. Bravo Pippo! Madonna, che qua è tipo libero. Ruba! Napoli.